Dek ulah lah bakarajo kalimik-timik, mancari ladiang jo mancari sabik, mato jarum jo mato pinjaik, lah tingga pulo sumbayang muka. Dek ulah lah baduduak di palanta. Manonton TV jo parabola, mancaliak dunia dalam berita, dari Jokowi lah sampai ka Corona, lah tingga pulo sumbayang. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Ulang baliak. ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Artinya apa? Allah berangkatkan Muhammad itu malam. Malam, kalau di Ulaen ko, malen. Iyo, kalau di kampuang ambo di Tiku malam, kalau di siko malen. Malen, malen. Malen. Malam, ha, maninggu kami, oke. Siap. Malan. Malan ka suruhnyo. Adilah, karena itu ada kan ada. Nah, malam hari. Malam itu disabuik di guru kito, malam 27. Kalau malam 27 tu kiro-kiro ari tarang tu apo siang kalam? 27 bulan. 27 kalam. Ah, mulai ragu tu. Malam 27 tu kalau bahaso kami di Pakandangan ni, kalam sangaik. Kalau siko, kalamnyo namo kalam apo lah, kalam kuraji. Kalam bana, kalam basipek, kalam basalahan kalam. Kalau bahaso tuangku ko, paso kalamnyo tu. Ha, nyo pakai paso deh tu. Nyo gasan lah paso sadolah deh. Paso nyo. Kalau di Pakandangan, tampek kami mangaji, ungku, tu sangaik. Di kalam sangaik, basalahan kalam. Artinya apa? Artinyo, mandeh-mandeh, apak-apak, uni-uni, sado-ado sanak nan mandanga suaro ambo siang sore kini, ba. Artinyo, Nabi itu akan mambawa manusia daripado nan kalam kapado nan tarang. Artinyo, minaz zulumati ilan nur, daripado nan kalam kapado nan, baru sanak masih ambo awak dibawa ka nan tarang. Kalau kini ari jam 3 siang memang tarang tu angko. Tapi nan dimukasuik dengan terang, dengan nur hidayatullah, yaitunyo maaf dunsanak yang hadir. Sabalun mandanga Isra Mi'raj, mungkin alun sato sumbayang lai. Ulang Isra Mi'raj sato sumbayang. Sabalun Isra Mi'raj ndak bakasapoan awak badunsanak. Sudah didanga Mi'raj Nabi ko beko, bakasapoan awak badunsanak lai. Liek amuah awak. Ha, kan banyak nan ndak bakasapoan tu. Tu tando tu. Nah, iko hikmahnyo Bapak Ibu. Jadi salah satu pun Hafiz. Bu, kito mambangun tampek balajar Quran, maapa Quran? Fungsinyo, Tuanku, Quran ko adalah untuak manarangi umat. Kini nampak dek Bu, lah paniang umat kini. Ko corona ko tadi ma-ma tingga kini ko lah. Jo anak-anak sakolah ndak buliah lai doh. Jo ambo-ambo acara ambo gagal total, Bapak. Seluruh luar Sumatera Barat gagal total. Di Banduang, lah manelepon Bapak Ibu ndak jadi, Surabaya bisuak tanggal 4 ndak jadi, di Medan ndak jadi, ndak jadi semua. Kecek ambo, alhamdulillah ya Allah. Berarti Tuhan sayang ka Bapak Wali. Kalau pai ambo ka Singapura, kano ka Banduang, sedangkan di Bogor, ado acara di Bogor tu wali kota kanai. Kalau awak pai kin, pulang beko kanai virus, mungkin urang Kota Pariaman dapek virus lah. Jadi ancak bangko hikmahnyo, awak ndak bisa lah. Biaso awak lah jago lah bakatundak kini mai. Kini ndak lai doh. Kini dumah bae. Dumah je. Ambo sarankan masyarakat Ulakan, ambo katokan, kito positifkan aja. Jan kito mangecekan salah ini, salah pemerintah, salah itu. Cuma ambo sampaikan kapado mandeh, ambo sampaikan kapado bapak, dunsanak ambo yang mandanga suaro ambo kini ba, positifkan saja. Apo positif itu, Angku? Tando pemerintah tu sayang ka masyarakat, diantisipasi. Jadi kecek, atau kapia pemerintah, ka musajik batutuik, anda salah tafsir. Awak salah paham. Kok ndak ambo dengan pemerintah, gitu? Ambo ndak ado anggota ini, bagaitu, samacam, gitu. Cuma ambo sampaikan, positifkan. Kalau positif di hati awak ko, hati awak sanang dek mancaliak e. Tapi kalau hati awak ko negatif, yo, mancaliak urang baonda jo laki e, awak lai buik tu, ndak sia urang nan balaki. Leh. Manga awak ibuik inyo lah sanang jo laki e, atau awak ati sakik. Salah dulu gini, Bapak Ibu. Pemerintah melaksanakan peraturan karano apo? Karano sayangnyo kapado awak. Supayo jan tertular, karano virus tu akan mencapai penularan sangat cepat, dan penularan tu ndak samo jo kadasoi, Pak. Kalau kadasoi, kini wak dakek-dakek, beko wak takata langsuang. Kalau virus ko 14 ari, Pak. Kini wak kanai 14 ari lai baru tahu masuak pengidap virus itu. Maka, inilah musibah internasional. Maka, untuk itu, Bapak Ibu, pemerintah, sabananyo Aceh Asuh Tribun ka tibo sakali mah. Tapi nyo sabuikan tadi ka Ungku Fajri, karano institusi, karano keperaturan, makonyo ndak hadir, sabab beko kalau nyo hadir tantu ndak lamak dek Pak Wali. Sabab peraturan ko peraturan pemerintah, tu nyo lah tibo, tu beko namonyo manapuak aia di ulang, kan, namonyo. Adi nyo kirim salam, nyo lah samo saudara di dalam nyo, Pak. Insya Allah, Bapak Ibu, inyo akan mambantu pondok pesantren awak ko, atau tahfiz awak ko. Tapi ado sabuik lai ka kami lah, bara tolong e, antah talok ado 1 juta, kalau ado rekam ni lah. Antah ado 50 juta talok e, ndak tahu awak talok jalannyo, dalam doa, nyo mandoakan acara kito ko sukses. Amin ya rabbal alamin. Lah, kini Bapak Ibu yang berhormati, iko hikmah yang pertama. Kito lanjuikan pamandangan 17. Ah, masih ado waktu kito 15 minik lai, Bapak Ibu yang berhormati. Pamandangan 17 yang dibaco tadi, ciek urang manyabik padi. Sakali manyabik, sakali mananam, babuah manyabik jo sapanjang maso. Hikmahnyo lah, urang nan amuah basadakah. Lah sadakah awak tadi? Yo bana, Bu. Alah tu, sudah ko ulang lo liak. Dah ko acara bilo-bilo ulang liak. Kini ambo sampaian ciek lai pamandangan 17 nan buruak e lai. Tadi nan rancak e sampai tungkunyo. Urang manyabik padi ciek, harum Siti Masitah ciek. Kini ambo sampaikan ciek lai, Bapak Ibu. Ado dalam pamandangan 17 tu karajo urang. Kuku e ko dari basi timbago. Tapi panjang ko basi. Angek barapi lah. Kan sapuluah-sapuluah e. Ah, dirawik e ka muko e. Sainggo, Ibu, kalua incek mato e ko ndeh. Weh, sagalo induak-induak nan mancaliak ape, ambo caliak lai. Ko karajo awak ko bala. Beko pulang Isra Mi'raj Muhammad Arif lah pai ka Pariaman, awak dak tantu caliak, agak jungku antah, memang caliak foto je pulang lai. Caliak foto jadi sinan tu, yo bana gadang sinan tu lah, foto, sagalo bafoto lah, sagalo bafoto lah. Sudah caliak foto Tuangku Muhammad Arif pulang lai, caliak gagah ungku, kaji dak tahu, dah aja. Kiro ndak lah gagah foto, dak gagah kironyo, dak pandai Tuangku maedit, kironyo. Nah, kuku 10 dari basi tu. Dilakekan ka muko, dicakar. Kap. Ah, masuak kalam incek mato, kalua incek mato. Tulang pipi ko takun lebak. Taruih lo ka, apo namo siko ko? Dak doa ko, susu namo ko. Bayang, eh, dah. Ah, dirawik payudara ko. Mato, pipi, tabokal. Payudara, lengkeh tu tadi. Kaduo-duo, riang sajo. Mamakiak, aduh, aduh, takalua-kalua dah sakik. Elok lo liak di jarumeh lo muko baliak. Masya Allah, ya Jibril. Ini siapa, ya Jibril? Sia lo urang ko Jibril, baa kok satele ko nah. Linda urang ulaan ko, ya Tuhan. La ilaha illallah, Tuhan. Urang ulaan ka takana tu, ya Tuhan. Ambo pandai baso ulaan, Bu Guru, ambo jo buya ulaan, ungku kali ulaan guru ambo bae ko. Ya Allah. Baa ko le? Kenapa ini Jibril? Siapa ini? Kecek Jibril, "Haza ummatuka ya Muhammad." Iko umaik iko ko Muhammad. Umaik ambo model ko Jibril? Iya. Ah, kajo ko Jibril. Kalau buliah tahu ambo apo sipaik manusia nan manjilmeh muko ko karajo. Ikolah umat engkau ya Muhammad, yang karajo di ateh dunia mampagunjiangan urang lain. Ado urang padusi siko ko bagunjiang-gunjiang di ulaan ko? Indak. Janganlah ada duta di antara kita, Bapak Ibu. Lai, mangaku ni, bagus. Tu jalan tuanyo. Astagfirullahalazim. Manggunjiang itu mangangkok. Manggunjiang tu adalah manyabuik kesalahan nan iyo dibuek urang tu. Ambo contohan ciek lai. Contoh nan capek mangarati. Pak Wali tantu Pak Wali. Ah, Pak Wali ko inyo iyo nampak di awak mancilok talua. Ah. Ko contoh capek, maaf Wali. Ko contoh supayo masyarakat Pak Wali mangarati sadolah, eh. Pak Wali ko iyo bana nampak do mancilok talua. Kan iyo salah itu, ah. Wak sabulai dalam di kau, Wali di kau Wali. Dincek mato den nah. Cilok talua. Iyo, iyo. Di ma nampak dek kau, dek lalu dek kau, sajo-sajo rayo inyo, kiro nak bakuak-kuak kiro dek kau. Ah, uni bagunjiang. Ah, jawab dek buliah. Manga bagunjiang ko, kan iyo wak sabuik je ko. Nyo iyo nampak urang ko, incek. Incek anu memang. Incek mato ah manampak ko. ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. Jangan kamu ghibah, jangan disabuik nan salah di urang itu ka urang lain. Nyo iyo ko, nyo terjadi tu ko. Mungkin bisa duha, mungkin bisa maapa anak tadi, bo, anak-anak awak nan apa Quran tadi, seperti kamanakan ambo tadi. Cubo baco nak Amma Yatasa'alun tadi, cubo simak tu, Wak. Awak ndak apa doh, awak caliak Quran, yo indak. Nah, ko bodoh, Wak. Anu induak tadi ko, anak tu lah cantiang pado awak. Pulang disuruah tapis, nyo apa Amma Yatasa'alun, anin naba'il azim. Awak ndak apa doh. Wak caliak Quran, wak simakan. Mangano tu, mamotivasi. Angek atie kalau disimakan dek awak. Ko bagi ape aja, Pak, anu, main anu, Pak, main anu, main apa, Jawa? Anu, main anu, main apa? Patesen, anu, main tahu. Dek mangaji, ungku tu, nyo manguik-nguik, yo, namanya. Ah, ini, Pak, Ibu. Ah, ko bahayo, Pak, anak-anak kito kini, ndak do mamain alah awak dulu lai do, Pak. Kalau kami dulu main kalereang, main duri, main layang-layang. Sehat, main cumandoan, main cabur, kalua paluah. Kini indak doh. Piak, nak, apo aia nak? Ngono je. Capek kancik lo. Kancik lu, kancik lu, aia lah malam. Cuma di anak awak kini di HP ko baa magak aneh lai. Guru rumah sekolah managahan ba-HP, kiro PR dalam HP caliak e. Ambo heran juo kini ko mah. Ndak buliah pakai HP. Tibo rumah kiro mambuek PR di HP mambuek kiro. Salah HP Buya, ah, tu, ambiak caliak Google Buya dalam HP tatak e. Aduh, baa managahan anak bawa HP. Nyo dalam HP tu dibuek e, anu, pelajaran e dek guru e, cari dan gitu e. Ah, cuma Bapak Ibu jangan salahkan guru, ikuti zaman. Tapi yang punyo HP kan awak. Awak yang tahu ma yang ka awak caliak, ma yang ka indak awak caliak. Ambo ulang baliak, awak punyo HP, awak punyo TV, awak nan ka mamatian, awak nan ka mambuka, awak nan ka mancaliak. Kalau awak ingin tahu kemajuan, caliaklah dalam teknologi, bukalah ilmu pelajaran dalam e. Tapi kalau awak ingin sasek, ah, bukalah permainan, sahinggo indak takana wakatu asa lai doh. Kalau ka mangaji, masuak sadang bacaramah, urang ye, masuak wakatu pandiang e. Alun nyo sudah ko lah, alah wakatu lah masuak, ah, kecek. Tapi kalau sadang main HP je, ndak tu, kan. Jadi azannyo, "Hayya 'alas shalah." Lain tadanga. Nyo lah tuo, Bande. Nyo lah tuo. "Hayya 'alas shalah." Kini Bapak Ibu urang ribuik. Musajik batutuik ribuik e. Urang ndak azan ribuik e. Babakak nah musajik, ndak ado satu sajik lah. Terkadang tu bukak musajik urang, musajik Istiqlal tu babukak tu Bapak Ibu wakatu aman-aman. Ndak ado pai ka musajik lah. Kini batutuik musajik, sok hebat lah, bukak musajik batutuik. Kapia, pemerintah je dek kapia. Sadang lai babukak musajik nak kama-kama, nah, sajo tu. Ndak muah musajik tu. Alah batutuik musajik, cok usil lo kini ko. Caci awak nan alim lo, eh. Ndak si awak nan saleh. Oh, musajik batutuik. Alah pemerintah itu, pemerintah disalahan. Wakatu musajik lo tutuik, wakatu corona lo ndak ado. Mano musajik, ah? Ah, kini asai lah, eh. Manggaleh urang ka mambali ndak ado. Toko ndak buka. Alai. Mati urang makan ko? Mati indak. Cuma di siko ambo pasankan ka bapak jo mandeh urang Ulakan sarolah, eh. Di siko manfaatkan corona ko untuak mangana Allah. Dengan ado corona, tagaso dek awak, iyo ado nan santiang kiro e, Allah nan santiang kiro e. Ni lah suah, Bapak Ibu, kalau awak lai ado sangenek-sangenek kaji, model kito ado kaji sangenek, dek guru, tibo musibah makin lah suah mangana Allah. Bansaik batambah capek takana Allah. Ndak buliah kalua, indak melah dumah je awak lai dumah melah. Kokok mati basamo beko nako. Baa mati basamo iko, makan indak, bacari indak. Bunyi kaba dulu pamarintah ka bagi pitih 10 juta saminggu ko, dongeng. Yo, ado lagi utang negara tu, tabayia tu, ado lagi pitih nan tahan. Sia-sia tu, tu dibayar Pesko. Ah, ko rencana pamarintah ka bagi awak rumah-rumah lah 10 juta satahun sabulan. Sampai rami juo rumah. Tu tibo pitih 10 juta. Di ma ado pitih 10 juta? Pajak je tabayia, ndak bagaji pamarintah ka Bapak Ibu. Tu awak lagi pitih juta. Tahan karajo namonyo tu. Mustahil namonyo tu. Jan itu manga namonyo tu mamintak sisiak. Kalimbek. Ka sapek ado jo sangenek sisiak. Ko kalimbek alih je tu nyo. Ndak ado tu doh. Lah, ambo imbau Bapak Ibu malalui acara Isra Mi'raj di Palak, ko Palak Tunsin dulu lah. Ndak salah ambo Buya, ambo siko maajari masuak dulu tu, Pak Wali. Buya Ungku Kali Amir, jolong alun ngaji mulai siko dulu mah. Balakang deh. Ah, kan iyo tu, ha. Jadi ado aroma ulama siko ko mah. Jak dulu lah ulama jo siko. Ko lah ka dibuek urang tambah udang siko, ndak buah gadang udang siko dah. Ado gini kawan eh. Awak kan ka anu lai, ka pakiah tahfiz lai, tampek balajar tahfiz Quran. Lah, jadi Bapak Ibu, urang manyurumeh muko di dunia ini karajo bagunjiang jo mampitanahan urang. Mangecekan kesalahan urang ko lasuah. Lasuah mangecekan kasalahan urang. Apolagi nan salah tu dunsanak awak. Wah, yo. Basanak ibu jo awak, baduik sanak bapak, sanak anduang, sapasukuan. Lai tahu kau, sia tu lah anu ni. Baa, kanai. Kanai baa, iyo an. Iyo, iyo, ado nan mandanga kau. Serius, serius. Ndak, nyo kan sanak, nyo sanak, tapi baa lai. Coba ambo jo tuduah. Ambo jo tuduah. Awak ni tuduah, eh. Lain, lain lah si Pek gaek dah salah kira. Awak itu tuduah, eh. Ah, yo, maaf Bapak Ibu, kalau kami penceramah tu harus tahu dek kami. Ndak tahu dek kami, apo dek kami sabuikan. Ah, iko ibu-ibu, kini awak lah dumahnyo lai mah. Follow lah untuak yang paralu mah. Ah, lah kurang gunjiang lewat tu mah. Alhamdulillah. Tapi gunjiang kini lah mereda ka dalam HP lai jo. Diunggah di media. Paja ndak baperasaan. Mulai sakali mangomen kawan e, "Ah, tu jo," cek kawan e. Iko paja ko alah diagiah pisang nan ndak ubi. Ah, tu iyo, ndak tahu diuntuang, samo jo anjiang talakak. Kalau di sinan tu anjiang takapik, siko anjiang talakak. Ah, ndak tahu diuntuang lah lapeh, kato nyo dah sampai urang ado tempat tanyo urang lai. Ah, pindah ka Messenger, kato dia tu. Sia sabana ko jo. Salu tu nah. Bana nan tuo dan. Kacau ni andie nah tongku. Teman-teman kami pakiah tu andie kami mah dah. Bayang aja dia tu kue. Jadi kami ungku-ungku ko andie pandang ko. Tantu kue. Dia tu dah tantu bantuak eh, mah. Ah, ini kito jauah eh, tongku. Sabab iko berbahaya untuk kito di dunia dan akhirat. Sudah tu pamandang 17, ciek lai indak bisa ambo tinggaan, Bapak Ibu, yaitunyo urang malakak kapalo. Di Ulakan ko ambo raso lah banyak awak nan tuo-tuo pado ambo, lun pernah awak mancaliak urang malakak kapalo lai doh nah. Pernah awak mancaliak urang pakai pato, pato, wah. Duo pato, eh? Tak, balah, balah. Rap, ancur kapalo. Siapa ini Jibril? Haza ummatuka ya Muhammad. Umaik ambo lo liak lo. Tadi nan manjirumeh muko tadi umaik ambo Jibril. Ya, nan malakak kapalo nan gilo lo. Umaik engkau lo. Astagfirullahalazim. Kapalo e surang je malakak. Pacah, elok lo liak. Lakak lo liak, pacah lo liak, lakak lo liak. Ini apaan, apo karajo urang ko, ko Jibril? Iko, ako agak kareh, Pak. Iko manusia dek taduya nan utak e ko ndak pernah dipagunoan e mangana Allah. Kok dikarian bagi urang tigo. Sagalo kito hadir, liak do kito bautak. Tu cameh je awak ado nan indak, nan yang ko ado awak bautak. Tu malam mananyo ado bagi, mananyo sakik ati tu lewatnyo. Ayo lah, tongku. Utak. Utak awak tadi tu ndak pernah dipagunoan sainggo indak takana sum, sumba te sumba, da tembayang, da teyang, sumba. Manga namuah urang di taduya ko, ya Jibril? Kapalo e dilakak. Iyo. Makan e banyak, razaki e sambuah, oto e rancak, umah e batingkek, inyo bapangkek, pi sumbayang ndak amuah, kama pai e tu? Kama pai apo tadi tu? Iyo, doa e lah, jan mangira deh, Mbok. Bana tu jawi tu ni. Uni jahek lo pado ambo, Pak. Kalau jawi dicucuik bana e ni. Kalau urang ndak bana dek e, utak. Diagiah dek Tuhan bagai cek buya kami di pondok, utak diagiah Tuhan duo. Nan partamo utak gadang, nan kaduo utak ketek. Tu banyak tali sarah itu, Bapak Ibu. Ah, dijadian dek Tuhan di dalam kapalo tu sado alai pakai jaringan. Sensitif sangaik, nampak dek kapalo awak, Bapak Ibu, lansuang ka hati. Dari hati ditransfer, tibo di muncuang, mangecek muncuang awak. Nampak dek awak urang solat, nampak dek awak urang bakumpul-kumpul majlis taklim, nampak dek awak urang pangajian, nampak dek awak urang sadakah, nampak dek awak sadakah. Maka ini, Bapak Ibu yang berhormati, urang nan indak amuah sujud ini nanti dibalah kapalo e surang di akhirat. Baa dunsanak ambo sabanyak ko, ado jo awak nan indak amuah sumbayang lai. Kan surang nan indak amuah, salabiah tamano. Pado ngicuah caniang awak lingko. Baa dunsanak, alah mulai awak amuah sumbayang. Pulang Isra Mi'raj ko, bah, jan diremehkan kaji ko, Bapak Ibu. Ambo sampaian, Bapak Ibu, agak keras lagi daripado itu. Nabi beko baliak di ateh langik, Bapak Ibu, akan memvonis, kalau ndak talok di umaik ambo sumbayang limo kali sahari samalam, ndak umaik den tu doh, faqad kafara jahra. Mako jalehnyo urang tu, kalau bahaso e, kafir yang nyata. Tapi baa kok Tuanku Muhammad Arif ndak amuah manyabuik urang tu kafir ko? Ambo masih punyo parasaan, Ibu. Kok dikecekan urang nan indak sumbayang ko kafir, bara banyak kiro-kiro urang Ulakan ko, Mak Imam, Mak Labai, nan kafir tadi. Tambuah sangaik, yo, tu di tubuah ambo sudah tu lai. Mak ambo ziarah dek ko Muhammad Arif, urang nan kafir, eh. Ha, dimintak, eh, pajak dah daging banyak. Patang ko ambo sabuik, eh, nyo urang mintak anu tu, eh. Ambo sabuik, eh, ambo baguru di Ulakan nyo ko kali tadi mintak, eh, anu tu. Apo namo tu, ado 5.000 ciek oto namo tu, eh, biaso tu nyo. Parkir, ah, ko Muhammad Arif anak buah ko kali mah, ah, taruih, taruih, taruih ko, taruih ko, ah, tu kan labiah urang Ulakan, eh. Iyo, urang Ulakan, eh, kalau pandai awak pi cubo kareh-kareh. Urang Ulakan awak, bah, je, sayang, eh. Anu, tapi kalau, nah, sayang lagi awak. Namonyo Ulakan bisa diulak, bisa diubah-ubah. Ulakan, eh. Nah, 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 bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuka yang ambo hormati. Jadi, sumbayang nan indak dikarajoan ko, baa nyo, eh, kalau iyo bana, eh, babayia nyo, eh, baganti nyo, eh. Kalau sumbayang 40, awak diqada nyo, eh, tu mah. Sajak bilo awak mulai sumbayang? Awak wajib sumbayang umua 15 tahun. Mulai sumbayang umua 40, lah bara tahun awak ndak sumbayang tu? Bara? 25 tahun awak ndak sumbayang. Kini umua lah 50. Laki umua 75 sumbayang kada taruih. Mati dia. Yo, kok tak yo bana, eh, mah? Bayar. Jawa muai perai. Contoh lo, awak sumbayang nan kada capek lo. Awak malam, kalau ambo sering, Bapak Ibu, sakali-sakali kalau gak jauah Isra Mi'raj ambo, pulang ambo jam 3. Tibo rumah tu jam 3. Model malam tadi ambo di Pasaman Barat, Ibu, tibo rumah ilah 1.30, kadang dibuka TV-nyo main bola lo, tapi ko lo nak mancaliak manonton lo, lalu lah jam 3, kadang talonsong tajago jam 6 lah tabik matoari sangenek. Wajib sumbayang diqada. Kalau indak kan indak. Bana sumbayang? Sumbayang lah, gila tinggi. Manga dukun memang dari tu. Ibu, ibu, apak manyalang pitih ambo 1 juta. Tuanku, salang pitih 1 juta, Tuanku, ambo bayia ari Kamih. Bilo tu? Kamih tu bilo lagi tu? Suak. Kiro e ari Kamih ko ndak ado babayia doh. Ari Jumaik babayia apo indak nyo tu? Apo lah luneh je utang awak tu? Awak janji Kamih mah. Kiro lah Jumaik ari. Ndak jadi bayia. Wajib dibayia Jumaik apo indak? Wajib. Model tu sumbayang. Sumbayang subuah laki tabik matoari atau laki jam 6 kurang 10 minik. Kiro jago jam 8. Wajib ndak sumbayang subuah jam 8? Wajib. Kok indak, apo subuah ko lah, matoari lah tabik, eh. Berarti anda tidak punya ilmu, man nasiya shalah faqad dhaiya. Barang siapo nan lupo, barang siapo nan talalok, barang siapo nan pingsan, atau gilo, ah, gilo dak buliah sumbayang doh. Wa antum sukara, wa la taqrabus shalah wa antum sukara. Kalau kamu gilo, jan sumbayang. Mano sumbayang jo? Padang dan gilo. Ah, Sadar mah. Eh? Kalau lah kecek gilo, nyo lah sadar. Lah sadar tu, balik. Ah, jadi nembok bisa ko, kalau gilo jan sumbayang. Baa ko ndak sumbayang andai majlis taklim ko, nyo lah gilo sudah mah. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Nah, inilah akibat orang-orang yang tidak mau sujud, nanti malakak kapalo. Ah, sabab emang ko ndak talakik sumbayang dek dunsanak ambo ko. Maaf, Ibu, kalau dibaco masalah ndak ado nah sabananyo nampak dek ambo doh. Kadang-kadang dek ka dapua, kadang-kadang dek manonton, kadang-kadang dek bagalek, ndak apo masalahnyo. Ado dulu Buya mambatu iduik, Ibu, ado salawat tandema dek Buya, apa bana dek Buya? Leboh awak danga ko. Lauik lagi dah indak, ndak baa. Ndak baa lambek pulang. Dah nyo ampia siko dia. Dahulu bakarajo kalimik-timik, mancari ladiang jo mancari sabik, mato jarum jo mato pinjaik, lah tinggi pulo sumbayang muka. Dahulu lamo duduak di palanta. Manonton TV jo parabola, mancaliak dunia dalam berita, dari Jokowi lah sampai ka Corona, lah tingga pulo sumbayang. Lamo lalu bakalua, dari mihrab lah pindah ka dalam tabuah. Ari pagi salimuik ditambuah, ayam bakukuak, jawi malanguah, kiro ari lah jam 10, lah tingga pulo sumbayang subuah. Lamo karajo di dapua. Mambuek sup jo mambuek bubua, mambuek paragede jo mambuek cindua, lah tinggi pulo sumbayang lu. Lamo baolahraga, balari-lari jo bakaja-kaja, main tenis jo main bola, lah tinggi pulo sumbayang a. Lamo jadi sopir oto, dari Padang ka Padang Sago, pai pagi, pulangnyo sanjo, lah tingga pulo mangarajoan pua. Kalau dipikir-pikir, sanak, tapapo karajo manusia. Tingga sumbayang, batuka, nan iyo bana jo nan indak iyo bana. Akhirat iyo bana, dunia indak iyo bana. Bagi nan lah mangaji paham, lah tahu itu. Dunia ini lahwun, laibun, permainan saja. Main-main je dunia ni, Pak. Bukan, kalau kayo, bantuak kayo. Bantuak kayo, kalau kayo, bantuak kayo. Nan mampunyo kekayaan tu sabananyo awak apo Allah? Ah, tu bawa pulang. Kok rancak bantuak rancak, kok gagah, kalau bukan gagah nah. Gagah bantuak gagah. Nan sabana gagah, nan sabana kuaso, nan sabana mulia, hanyo la ilaha atau Allahu Akbar. Kiro dek rupo ko awak ilang Tuhan awak, ilang kendali. Dek awak lah raso kayo, dek awak lah raso bapangkek, dek awak lah raso ketua majlis taklim, dek awak lah raso, oh, bini si anu, anak awak sambuah. Lah ka iduang lah pindah ka ateh kaniang. Iyo, baso manjo urang tu, eh. Urang lah kanai dek corona nyo indak, sombong. Padahal nyo ndak tahu doh bahwa semua titipan ilahi, semuanya milik Allah. Dalil lain ko, tu mah Quran. Nan ma awak katuju Quran, eh? Surek Toha nan apa nyo, Wak? له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. Lam bagi miliak, punyo Tuhan makna kalau ka biso. Punyo Allah sagalo nan ado di langik, punyo Allah sagalo nan ado di bumi, milik Allah sagalo nan ado antaro langik dan Cubo kecek angke ambo, nan ma nan miliak awak? Ndak ado cak lah doh. Iyo bana lah ko, ah. Kok mati awak ndak baa doh lai? Mati ampulai ndak baa doh? Mati anak ndak baa doh? Ndak baa doh. Tapi ndak awak punyo doh, mah. Eh, ampulai awak tu awak punyo tu. Baa ko uni punyo, bilo uni buek? Tadi lah diajakan kaji dek awak, sagalo nan ado di bumi milik Allah, sagalo ado di langik milik, sagalo nan ado bainahuma, bainahuma, ma antaro kaduonyo, atau langik jo bumi, milik, ma nan punyo awak? Pulai awak sia punyo? Awak kecek murah je batuka, baru sabanta ko kaji duonyo, alah lah inyo punyo liak. Duo datiak je sudah degel katuanyo, ah, sia punyo awak cek ni. Ah, tu mangko awak bapak ibu, baumah pulai awak cek ni, mato ndak muah lalok. Bodoh amat, antah si Amaik nan bodoh, antah awak nan bodoh amat. Cubolah sakali-sakali, kalau ingin ibu-ibu nan ndak masuak sarugo capek, jo. Atu. Ajo lah pensiun, pitih banyak, anak-anak ka lah tamaik kuliah sado e jo. Ladang sawit awak masih panen jo di Pasaman, di Tiku, di Dharmasraya gai. Ah, cam tu dek jo, ado dek jo di dusun lakang tu dek jo, ah. Ma si Dewi dek jo namo e. Anak e sorang baru dek jo. Nyo laki e maningga. Kok nikah ajo jo inyo baa. Malah pasan tu. Iko kalau ado boneko nomor satu masuak sarugo bae. Tapi awak kan indak, awak ko pado baduo, pado bamadu, awak dia lah marando tagang. Lah marando tagang lah. Ah, ini, Ibu. Ini yang salah di kito, dogo kito namuah ikhlas. Cubo pulangan ka bawah, nah, Bapak. Baa caro ngko, ado guru kito maaja mah, indak buliah surandak padi, surandak bilah nan babuku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak ati, kahandak Allah nan balaku, alah takadia saja. Ah, takadia Allah tu mah, Tuanku. Alhamdulillahirabbil. Dirikan salat. Sudah tu Nabi tibo di bukik, tibo Nabi di Baitul Lahmi atau tibo Masjid Aqsa, turun janjang langik. Cepat cerita karena waktu yang memisahkan kita. Langik nan pertamo sobok Nabi Adam, langik nan kaduo sobok Isa, Yahya, katigo, ampek, limo, nan kaanam sobok Musa. Langik nan katujuah bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihi salam. Taruih ka ateh Sidratil Muntaha, rafah mustawa Rahman, bapisah dengan Jibril di Sidratil Muntaha. Taruih ka ateh tibo di Hadratil Qudusiah. Tibo di Hadratil Qudusiah tu ndak basobok jo Tuhan doh. Beko urang ko asiang-asiang e dek kaji e ko mak. Oh, jadi basobok Nabi jo Tuhan di ateh langik. Barati iyo di ateh langik Tuhan tu kiro mah. Salah anda. Cuma hadarat Allah tu iyo kebesaran kemuliaan Allah di situ. Ah, dibaco dek Tuhan wakatu Nabi tibo. Assalamu alaika ayyuhan nabi. Liek do baco-baco siko do. Wakatu bilo baco do? Tahiyat jan dek. Assalamu alaika. Dijawab dek Nabi. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Ndak ambo jo salamaik dari Allah. Salamaik umaik ambo di ulaan Tolak Tunsin, tu tapaki sado alai, ya Allah. Salamaik nak, ya Allah. Amin, ya Rabbal. Kecek Tuhan, oke. Jadi siap, ya Muhammad. Baru Nabi bersaksi, "Asyhadu an la ilaha illallah." Bapak, Ibu, dunsanak sado yang hadir. Ado ilmunyo, Bu. Balipek tigo, basatuan duo. Nan ma nan mangaji paham, yang karajiah dilipek, yang sabita dilipek, sumangaik dilipek. Tingga Allah, Zaid, Muhammad, sipaik, pulang sipaik kapado Zaid. Begini caranya. Jan model ko, bantuak manembak bantuak e. Udah ado lo dipacik lo, tu agak taruang layu aja lah. Monju. Taruang ko kapalo e gadang, taruih je ka bawah. Alah, malari sana. Latiah je bantuak e, ndak bailimu. Jadi kadang-kadang aja, ko galak aja ke rumah. Ah, begini, Bapak. Bilo manggarik e, bapak-bapak, ibu-ibu, nan mudo-mudo dalam mangaji, dalam mangaji, nak tambah yakin. Manggarik e di kalimah hakikat. Kalimah tu di guru dibagi ampek. La kalimah syariat, ila kalimah tarikat, ila kalimah, ah, di hakikat. Ko manggarik e, di hakikat. Anu di hakikat. Tu ilmu nan ado di ado awak, nan mangaji. Ah, bilo manggarik e di hakikat. Asyhadu an la ilaha illallah. Illa tu kalimah hakikat. Ah, baru manggarik. Ah, tu baru Muhammad, ada apa Muhammad? Apa yang kau minta kepadaku? Aku ndak minta apa-apa, ya Muhammad. Ya Allah, aku ndak minta apa-apa. Kalau engkau ndak minta apa-apa, kecek Tuhan, diagiah gelar Habibullah, khawatim surah Al-Baqarah, sumbayang 50 kali sahari. Nabi ndak banyak carito doh, Pak, 50, 50, melah, babaliak ka bawah. Tibo langik nan kaanam diambek dek Musa. Musa ko mauah pangecek gala aja Kalamullah. Eh, Mai, ado dapek lang dari ateh langik tu. Iko dapek ka ko umaik ambo sumbayang 50 kali sajo samalam. Oi, Muhammad, ndak ka talo di umaik ang tu doh, Muhammad. 50 tu, inyo ka sawah gai. Nyo ka manjaga gaki gai dek tu. Urang basapa ka ulaan, ka basi barudin, nyo manjaga sana bulek. Ah, tu kajo tu. Ah, baa, Baa ka sumbayang 50 kali sahari samalam? Tu baa caro ka Musa? Mintak kurang ka Tuhan tu baliak. Babaliak Nabi ka Sidratil Muntaha, ka Hadratul Qudusiah. Mintak kurang. Bara dikurangan Tuhan tu kok, Pak? Limo bara, 45 dikurangan Tuhan. Kalau baliak-baliak, lamo deh, Bok, lagi sampai. Lansuang aja deh. Iyo, baliak, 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 tu bilo ka sudah, sudah beres. Ah, dikurangan 45. Bara tingga limo? Limo tingga jadi kak. Kecek Nabi Musa, "Baa jo ka talok di umaik limo tu, tu doh, Maik, mintak je duo kali satahun." Ha, ko sagantak dengan ka pulang, Ibu, ah. Kecek Nabi Muhammad, "Ai ka Musa, dari 50 ka aku perjuangkan, kini tingga limo. Kalau ndak jo ambo umaik ambo nan limo ko, Kak, banti jadi umaik Muhammad. Ndak umaik den tu doh." Ah, kecek Nabi, "Kalau ndak talok limo kali sahari samalam, ndak umaik den tu doh." Itu ka sudah di Isra Mi'raj, Bapak Ibu, ah. Dalam kito mambangun di siko ko, iko sejarah mencatat, partamo sakali kito barami-rami, di mano kini urang ndak buliah bakumpua-kumpua, dengan keyakinan tauhid kapado Allah, bahwa yang babuek tu hanyo Allah, sampai kalua panuah urang, Bapak Ibu. Ambo yakin, bak kecek ado katik nagari ambo di Tiku bulan maningga, iko nan lahia manunjuak nan batin ko mah Tuanku, cek. Di awal basamo-samo, insya Allah nanti akan basamo-samo tarikhnya. Amin ya rabbal alamin. Ambo himbau Bapak dan Ibu, di akhir Isra Mi'raj ini, pastikan ini adalah rahmat bagi kito basamo. Anak kito nan ka mangaji siko, anak kito nan ka manutuik siko. Samo-samo kito mandoakan, kok ado materi, kito lebihkan materi. Kalau ado doa, kito ado doa. Kalau ado anak awak di rantau, silahkan minta simin ka sakaruang kanyo 65 ribunyo untuak mambangun iko. Mari kito ni sasamo kito doa, sadonyo doa. Jadi, Bapak Ibu, jadi ambo sabagai dunsanak urang di siko, ambo ambiak kasimpulan, limo kali pagantian, 17 pamandangan. Ado waktu, limo kali sahari samalam, 17 rakaat. Malongkah langik nan tujuah sampai kapado Allah, hadirat Allah. Kalau ingin anda sampai kapado Allah, longkahlah langik nan tujuah. Ma langik nan tujuah? Hayaik, ilmu, kudaraik, iradaik, samiak, basir, kalam. Mudah-mudahan salamaik kito di dunia, salamaik kito sampai akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Amin ya rabbal. Tantu ka naiak tasingguang ka turun, ambo sanak kamanakan urang di siko, minta maaf lahia dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito sadoa lain, lua jo dalam, lai bamamaafan awak sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.